الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم افتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به: سؤالنا: ثم عذاب القبر نعيمه واجب كبعث الحشر. Тахана вай дарсехь дуьйцур ду: سؤال القبر وعذابه ونعيمه. Каш чохь тӀаккха хоттур болуш болчу бартах лаьцна, каш чохь хир долуш долчу Ӏазапах а, чу чохь хир долуш долчу ниӀматах лаьцна. قال الناظم رحمه الله, назманчо боху, Дала къинхетам бойла цунах: سؤالنا, вайга барт хаттар. ثم عذاب القبر, цул тӀаьхьа, барт хаттинчул тӀаьхьа, кош Ӏазап, نعيمه, кош ниӀмат, واجب كبعث الحشر, ваджиб долуш хӀума ду хьуна, я Ӏазап хилар каш чохь, я ниӀмат хилар ялсаман чуьра каш чохь. Кхана къематдийнахь Дала адам дендина, хьалагӀатторг хилар, шеко йоцуш хиларе терра, барт хаттар а, оцу каш чохь тӀаккха я Ӏазап хир долуш дакъазаваьллачунна, я ниӀмат хир долуш декъала хир волчунна. Иштта ду хьуна боху. معنى القبر, каш бохучун маьӀна хӀун ду боху. القبر هو كل مكان يضم جسد الميت. Веллачунна дегӀ шеца чуозош долу меттиг ю хьуна боху каш. Лаьтта бухахь и ца хилахь боху маьӀна ду цуьнан. Цхьаверг цхьа хӀурда чохь хи бухахь а тарло, кхечу кепара вала а тарло, иккхина хьаэца хӀума доцуш, хӀаваъехь дегӀан меженаш, тӀаккха дӀасаяхана, хьалаца хӀума доцуш хила а тарло, хӀаваъ цуьнан каш хила тарлуш ду тӀаккха. سواء أكان في بقعة من الأرض, лаьтта тӀехь хуьлийла иза, цхьана декъа тӀехь, и каш дуй, أم في جوف الأسماك, я цхьана чӀеран кийрахь хуьлийла иза боху. ХӀурда чохь чу вахана, боккхачу чӀаро, цхьана китто я акуло дӀакхаьллина иза, масала. Цуьнан каш ду-кх иза. أم في قاع البحر, я хӀурда бух буй, море дно, бух вахь кхаччалц вахь дахана цуьнан дегӀ эцчохь. И хила ду цуьнан каш боху. Оцу боккхачу хӀорда чохь и хӀордан бух хуьлу-кх цуьнан каш. أم ذري الجسد في الهواء, я дегӀ цуьнан даьржина хӀаваэхула дӀадахана-кх цуьнан. فالجو الذي تناثر فيه الجسد يعد قبرا له. ТӀаккха и хӀаваъ а, и цигахь цуьнан дегӀ даьржина дӀадахана долу, и цуьнан каш лорур ду-кх боху. ХӀинца вайна цхьа кхечу динехь болчара, цхьацца болчара дегӀ дага а дой, цуьнех пепел чан хуьлий, уфф олий дӀа, хӀурда чу я арена дӀа ма хоьцу цара иза. И цуьнан каш ду и тӀаккха. وإطلاق القبر على المكان من الأرض المعروف من قبيل الغالب. Вай латта тӀехь долуш долу кешнийн дакъа хуьлу-кх вай. Оцу латтах долуш долчу бен каш ца олуш, и алар бахьана хӀун ду? Дукха хьолехь велла стаг кешнашкахь латта тӀехь дӀавуллуш волун дела, ор даьккхина, оцу лахьти чу вуллуш волчух, цуьнан каш чу веллина олий, дукха хьолехь иштта хуьлуш долун дела аьлла боху цуьнан. الحياة البرزخية, каш чохь долуш долу дахар. ХӀинца вай дели, кхелхинчул тӀаьхьа каш дахаре дехьа девлла вай. Дахар ду иза, цхьана Ӏаламера, цхьана дуьнера, дуьнен чуьра кхечу Ӏаламе, кхечу дахаре дехьа долуш ду вай. Дуьнен чохь вай долчу заман чохь син юкъаметтига вай дегӀаца хиларе терра, и са ца хилча, дегӀ да ма дац. Оцу кепара вай кхелхинчул тӀаьхьа оцу синой вай догӀмашца, хӀара дегӀан чалх лахьти чохь ю, синой оцу дегӀаца юкъаметтиг хир ю боху. والإنسان يمر بمرحلة فاصلة بين الحياة الدنيا التي يفارقها والحياة الآخرة التي ينتظرها. Адам иштта цхьана заман дӀадоьду иза боху, цхьана заманах тӀехдолий дӀадоьду и. И хӀун зама ю? Цхьа период ю боху иза. Дуьненний, къематденний юккъе хӀоьттина лаьтташ. Иза каш дахар ду боху иза. Цуьнга хьоьжуш хила долуш долчу эхартан. وهذه المرحلة الفاصلة هي البرزخ. И ду иза дуьненний, къематденний юкъ къастош, юккъехь долуш долу каш дахар. И ду иза боху. والحياة فيها تسمى بالحياة البرزخية. Каш чохь долуш долчу дахарах цуьнах хӀун олу? Каш дахар олу-кх. Хьаят барзахийя олу цунах. قال تعالى: ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون». Уьш кхелхинчул тӀаьхьа, къематде даллалц, уьш кош чуьра хьалагӀоттабаллалц дахар ду хьуна церан боху барзахехь. وإذا كانت روح الإنسان متصلة بجسده في الدنيا. Адамийн са дуьнен чохь цуьнан дегӀаца хӀоттаделла и хилча, اتصال يتناسب مع الحياة الدنيوية التي يعيشها. Дуьнен чохь цо дӀахьош хила долуш долу дахаре хьаьжжина, цуьнан са цуьнан дегӀаца хӀоттаделла хиларе терра, فإن الروح تعود بعد موت الإنسان مفارقته للدنيا. ТӀаккха цуьнан са дуй, цуьнан дегӀан дӀакъаьстина хила долуш долу. И кхелхинчул тӀаьхьа и цу дуьне Ӏаддитина цо, дуьне Ӏаддитина бохург ду, са дӀакъаьстина. Дуьнен дахарехь долуш долу чекхдели цуьнан. Цул тӀаьхьа и са юханехьа, и каш чохь волчу заман чохь, цуьнан дегӀа чу юха догӀуш ду иза. Цуьнан дегӀаца хӀоттаделла ду иза. Вайн каш хьадаьстина вай хьаьжчи, цуьнан чохь долуш долу я Ӏазап гур дац вайна, я ниӀмат гур дац вайна оцу чохь вайна. ХӀунда? Кхин Ӏалам и долун дела. Кхин дахар ду вай. Бакъ дуьне дӀавахана олу-кх вай. Бакъ долуш долу, шеко йоцуш долуш долу дахар ма ду иза. لتتصل اتصالا يتناسب مع ما يلقاه في هذه الحياة البرزخية. Юха догӀу цуьнан са, и кхелхинчул тӀаьхьа, кош дахарехь цунна гур долуш долчу хӀуманца там болчу кепара цуьнан са цуьнан дегӀах юха догӀу хьуна боху. Дуьнен чохь долчу заман чохь вай дийна хилар билгало, вай луьйш хилар, вай меттах долуш хилар, тӀаккха дахаран билгалонаш ю-кх уьш. Вахар, вар. Каш чохь а шен дахаран билгалонаш хир ю. Вайна гуш яц уьш. ХӀунда аьлча и кхин Ӏалам долун дела. مما أخبر به الوحي, Делан вахьйино, Делан хаамо, Къуръано, пайхамаран суннато, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха вайна хьан хаам бина долчух ду иза боху. ХӀун дара аьлчи, Къуръано, суннато вайна хаийтинарг: من سؤال أو نعيم أو عذاب, я барт хаттар дара, я каш чохь ниӀмат хир ду, я Ӏазап хир ду. Дахаран билгалонаш ю уьш. Ӏазап хаалур ма дац, хьо дийна ца хилча. НиӀмат хаалур ма дац хьуна, хьо дийна ца хилча цигахь. Барт хаттам хаалур ма бац хьуна, хьо дийна ца хилча. Малайкаш дахка а даьхкина хаттар дан долийчи, хьо дийна ца хилчи, хаалур дац боху маьӀна ду цуьнан. То есть хьо чу чохь шен кепара, оцу каш дахар чохь долуш долчу дахаре хьаьжжина, цунна там болчу кепара, тӀаккха хьо дийна хир ву бохург ду-кх иза. Кхечу Ӏаламехь. وإذا كنا في الدنيا نشعر بآثار اتصال الروح بالجسد من غير أن نرى ذلك الاتصال أو نشعر به شعورا حسيا مباشرا. Вай дуьнен чохь дехачу заман чохь са дуй, вай дегӀаца и хӀоттадаларна асар лар, вайна и са вай дегӀаца и хӀоттадалар, цуьнца юкъаметтиг а вайна гуш ма яц и. Вай ма ца хаьа, са дегӀан массо а меттехь чохь ду, но цуьнан хӀоттадалар и са а дац вайна гуш, цуьнан билгалонаш ю вайна гуш ерш. Лар ю вайна гуш ерг. Масала, цхьа стаг дӀаваха, лайна тӀехула цхьа лар йити-кх цо, йитина цигахь. Стаг гуш вац вайна, амма цуьнан лар ю гуш вайна. Оцу сахьтана чохь цуьнан лар ю-кх вайна гуш. Эццу стаг дӀаваханий хаьа вайна. Оцу стеган лар ю вайна гуш ерг. И стаг вац вайна эццахь гуш верг. Цуьнан лар ю. Цу кепара вай дегӀаца долуш долчу сина вай дегӀа чохь дахар хиларна билгалонаш ю вайна гуш ерш тахана, кхин хӀумма а дац. فإن اتصال الروح بالجسد, дегӀах и са хӀоттадалар, بعد الموت, кхелхинчул тӀаьхьа, لا سبيل لنا إلى إدراكه, цхьа а некъ бац вайна тахана оцу балхана тӀекхиар. Вай кхелхинчул тӀаьхьа вай синой догӀмашца хир йолуш йолу юкъаметтиг, и синош вай догӀмашца хӀоттадалар, и муха ду, тӀе ца хоуьйту вай. Дуьнен чохь долушехь вай ца хоуьйтуш долу са, син къайле, вай дегӀаца муха хӀоттаделла ду. Дахаран лар ю вайна гуш ерг, син лар ю вайна гуш дерг, са ма дац вайна гуш дерг. Цу кепара вай кхелхинчул тӀаьхьа син билгалонаш, дахаран билгалонаш цугахь волчарна хуур ю, муха хуур ю, малайка хатта деачи, шена Ӏазап дан долийчи, ниӀмат Дала делчи, тӀаккха ша дийна хилар каш дахарехь билгалонаш гучуйр ю цунна. فقد دخل الإنسان بدخوله قبره, адам каш чу даларца, миччохь долуш ду адам каш чу диллича? بداية مراحل الجزاء, бекхам бар, тӀаккха заманаш цхьаъ шен-шен хьалхара йогӀуш, цул тӀаьхьа важа тӀе а йогӀуш, бекхаман заман чохь ваьлла иза, التي لا يعرف أحد شيئا عنها إلا صاحبها. Цхьанне дена хуур доцуш хьал ма ду иза, оцу каш чу виллина волуш волчу стагана бен. Вайна хуур дац цуьнгахь долуш долу хьал. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бадрангахьа ша шен асхьабашца керстанах эша а бина, керстанех цхьаболу элий уьш тӀаккха дӀабоьхкина хилла вукхара. Царна тӀе а хӀоьттина, хьенех, минех, минех, минех бохуш цӀераш а йохуш, къамел дина цо цаьрга. Дала шайна йина чӀагӀо карийний шуна, тхуна-м Дала тхан йина чӀагӀо карийна толам баларца аьлла. Асхьабаш тамаш бина тӀаккха пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, беллачу нахе къамел деш. ВаллахӀи, аьлла-кх цо, ша дуьйцуш хилла долуш долу къамел царна чулла дика хезаш ма дац шу аьлла-кх. Царна ша дуьйцуш дерг шуна чул дикох ма хеза аьлла. Веллачу стагана ца хеза бохуш долу къамел дуй, иза бакъ дац. Керста стаганна а хезаш хилча, эвлаяашна муха ца хеза? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамарна дуьхьала а хилла, тӀаккха дин дуьхьала а хилла, пайхамарна дуьхьал летта хилла болуш болу уггар Делан мостагӀий, царна къамел дӀахезна хилча. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис хьо дуьйцур ду вай иза. Мачийн тата дуй дӀавоьдуш, вай кога лар, и а хеза боху чохь волчунна. Делан гергарчу баккхийчу эвлаяашна муха хезар дац иза? Цхьа вай сайн простойчу нахана а хезар долуш хилча. Шен бух болуш цӀена хьадисаш ду цу хьокъехь даьхкинарш. Суалул къабри, каш чохь хаттар дар, барт хаттар. إذا فارق الإنسان الدنيا, дуьненах адам къастича, ودخل القبر, и каш чу ваьлча, أتاه ملكان, ши малик догӀур ду и волче. أحدهما, цара шиннах цхьаъ Мункар олуш дерг ду хьуна, والآخر, шолгӀа дерг Накир ду хьуна, иштта цӀе ю цаьршинна. فيعيدان روحه إلى جسده, веллачу стеган са оцу дегӀа чу юханехьа юхадерзадо цаьршимма боху. لتعود له الحياة, хӀунда до цаьршимма и хӀума, са юха хӀунда дерзадо аьлча, дахар цуьнга юхадерзийта, بالقدر الذي يفهم السؤال, шаьш-м деш хила долуш долчу хаттарх кхеттарал барамехьа, и дахар са чу а кхуллий юханехьа денвоккху иза. ويجيب عنه, тӀаккха оцу хаттарна оцу веллачо каш чохь жоп дала. وبقدر ما يشعر بما يلاقيه في هذه المرحلة البرزخية مما ورد في الشرع. ТӀаккха шариӀатехь деана долуш долу хӀума, барт хаттар, Ӏазап, ниӀмат, тӀаккха и хаадаллал барамехьа, цунна и хаадалийта са юханехьа оцу хен чохь, оцу каш дахар чохьа цунна юхадерзош ду хьуна. Далил хӀун ду вай? Каш чохьа барт хаттам хир бу аьлла. الأدلة على سؤال القبر. حديث أنس بن مالك. Малик Анасах дийцина хьадис ду, Дела реза хила цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчано аьлла: إن العبد إذا وضع في قبره, баккъалла Делан лай шен каш чу виллича, وتولى عنه أصحابه, цуьнан накъостий гергара юхабирзи-кх, Делан лай каш чохь виси. وإنه ليسمع قرع نعالهم, церан кога лар ма хеза цунна. Шен накъостий дӀабоьлхуш, ша оцу каш чохь, оцу лахьти чохь ша витина, тӀехула барз бина, и нах дӀабоьлхучу заман чохь церан кога лар, церан мачийн тата гӀар ма хеза цунна. Пайхамаран къамел ду кхара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. أتاه ملكان, ши малик догӀу и волче. فيقعدانه, охьахааво цаьршимма, эгар охьахааво. فيقولان, тӀаккха и охьахаанчул тӀаьхьа олу цаьршимма: ما كنت تقول في هذا الرجل لمحمد صلى الله عليه وسلم. Пайхамар сурт дуьхьал а хӀоттайо, хӀокху къонахчун хьокъехь хӀун олу ахь аьлла, хаттар дийр ду цуьнга. فأما المؤمن, тӀаккха Делах тешаш хила волуш волу муъмин стаг, бусалба стаг, فيقول, тӀаккха цо эр ду: أشهد أنه عبد الله ورسوله. И Делан лай а, цуьнан элча хиларца тешалла до ша, эр ду цо. فيقال له, цуьнга эр ду тӀаккха: انظر إلى مقعدك من النار, дӀахьажал хьайн жоьжахати чохь йолуш йолчу хьайн метте. قد أبدلك الله به مقعدا من الجنة. Цуьнан меттина Дала ялсамани чохь меттиг елла хьуна. Ялсамани чохь меттиг хийци хьан, жоьжахати чохь йолуш йолу меттиг. فيراهما جميعا. Оцу жоьжахати чохь йолуш йолу меттиг гур ма ю цунна шен, ялсамани чохь йолуш йолу меттиг гур ма ю цунна. И ийман ца дуьллуш, и дакъаза ваьллехьара, хьо жоьжахати чу гӀур вара бохург ду цуьнан маьӀна. Ахьа ийман диллина, хьо декъала хиларна, ялсамани чохь меттиг кечйина хьуна. Иштта дакъаза ваьлла волчунна ялсамани чуьра меттиг гойтур ю цунна, Ӏазапехь кхин сов волуьйтуш. Жоьжахати чохь шен меттиг гайтина, жоьжахати чу а гӀойтур ву иза. Жоьжахати Ӏазап хир ду цунна. Ялсаманин меттиг хӀунда гойтуш ю цунна аьлча, кхин а чӀогӀа дохко а валийта. Дохко валарна пайда бац, Ӏазап ду-кх и сийсазвеш цигахь. Ма байтамал хир ду цунна тӀаккха. Дала боху дина, оцу хазачу ялсамане ван велара ша аьлла, кхин а Ӏазапехь, жоьжахати Ӏазапехь чул кхин а тӀе сов Ӏазап ду цунна доккхуш, ялсаманин чохь йолуш йолу меттиг гойтуш. Цхьа а лай вац, я жоьжахати чохь, я ялсамани чохь бен шен меттиг йолуш. Ялсамани чохь ю меттиг, жоьжахатин чохь ю меттиг. Декъала хилларг, къайон, и жоьжахати чуьра шен меттиг а гина, ялсамане шен меттиг хьагича, гуттар а воккхавеш хир ма ву иза, ма Дала дика дина шена. Ма Далла хастам бо-кх ша, Дала ша нисварна, ша галваьллехьара, жоьжахати чу гӀур вара-кх ша аьлла, тӀаккха шена Дала динчу диканехь, тӀаккха воккха а веш, Далла хастам беш, и ялсамани чуьра шен меттиг а гуш, кхин а чӀогӀа ниӀматехь сов волуш воккхавеш хуьлу и тӀаккха. متفق عليه, имам Бухари, Муслим далийна долуш долу хьадис ду хӀара. حديث البراء ибн Ӏазиб. Ӏазиб кӀант Бараъ ву, Дела реза хуьлда цунна, асхьабаш бу хӀорш. Хьалхара хьадис дийцина Анас асхьаб ву, Бараъ асхьабех ву. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, вай пайхамара элира аьлла: إذا أقعد المؤمن في قبره, муъмин стаг шен каш чохь эгар вахаийча, أتي, цуьнга тӀаккха богӀур ву, вогӀуш верг и волче вогӀур ву боху, малайкаш догӀур ду боху дуй барт хатта. ثم شهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Тешалла дийр ду муъмин стаг. ХӀокху го, муъмин стаг мел ду, цуьнга эгар хаийча, муъмин стаг Делах тешаш верг ву и. Цуьнан жоп хӀун ду, меттара ду-кх? Дала жоьпехь нисвина, Дала жоьпехь нисвойла олий вай? ХӀара ду и, шахӀадат далош, Дела цхьаъ хиларца. Пайхамар бакъ хиларца, صلى الله عليه وسلم, فذلك, элира Элчано, صلى الله عليه وسلم, оцу муъмин стаго деш хила долуш долу шахӀадат, вай заьӀам доьшучу заман чохь, оцу каш тӀехь доьшуш хила долуш долу аят ду хӀара: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت, бакъ хила долуш долчу, шен бакъонца сецна хила долуш долчу дашехь, ийман охӀлу Дала совцабо аьлла. И ду шуна аьлла Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, и Къуръан аят хьадешна, оцу каш чохь муъмин стага дийр долуш долу тешалла. Веза хилла волчу АллахӀ Дала оцу дашна тӀехь совцадойла вай. И йоккха киртиг тӀехӀоьттича. عموم سؤال القبر جميع المكلفين. Пхийттара бевллачаьрга массаьрга хоттур долуш ду жоп каш чохь. وسؤال القبر عام لجميع المكلفين. Пхийттара болчаьрга массаьрга хоттур долуш ду. مؤمنهم وكافرهم. Муъмин волчуьнга а хоттур ду, кафир волчуьнга а хоттур ду. الطائعين والعصاة. МуьтӀахь хиллачаьрга а хоттур ду, Ӏеса хиллачаьрга а хоттур ду. لأنه ليس هناك دليل بتخصيصه بفريق دون آخر. Далил дац цигахь хьакхаьрга хоттур ду, хьакхаьрга хоттур дац аьлла къаьстина хьадеана. كيفية السؤال. Хаттар муха хир ду тӀаккха? سؤال الملكين عن الأمور العامة. Юккъера белхашах. Коьрта-коьрта долуш долчу юккъера белхашах хоттур ду малайкаш. Детально массо а хӀуманах лаьцна къематдийнахь жоп доьхур долуш ду. عن الأمور العامة боху и ду иза, كما جاء في الأحاديث. فيسأل الميت عن ربه, шен хьан Дела мила ву аьлла хоттур ду, ودينه, хьан дин хӀун ду аьлла, шен динах лаьцна хоттур ду, والنبي الذي أرسل إليه, тӀаккха шен пайхамар мила ву ваийтина волуш, цунах а хаттар дийр ду, керста нахана иза вевзар вац, масала. Наха цхьаъ олура цунах, иштта наха оха олург оха олура аьлла, иштта жоп лур ду цара, тхуна-м ца хаьа аьлла. الدليل على كيفية السؤال. Оцу хаттаран кеп юй, цуьнан далил цу хьокъехь деана долу. عن البراء بن عازب. Бараъ ибн Ӏазибах дуьйцу. قال, цо элира: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنازة رجل من الأنصار. Делан Элчанца цхьаьна ансаршех, тӀаккха велла хилла волуш волчу, и цуьнан, тӀаккха и дӀавуллуш, цуьнан докъа ламазанна иштта цхьаьна арадевлла дара тхо. وفيه, оцу хьадисехь деана ду, ويجلسانه, оцу шина малайко и ваххаовр ву шен лахьти чохь. فيقولان: من ربك؟ Цаьршимма эр ду цуьнга: мила ву хьан Дела аьлла. وما دينك؟ من ربك? Хьо кхиош, кхобуш волу хьан Дела мила ву? وما دينك? Хьан дин хӀун ду? فيقول: ربي الله. Муъмин стаг эр ду хьуна тӀаккха: сан Дела АллахӀ ву хьуна. وديني الإسلام, сан дин ислам ду хьуна. فيقولان, ма эр ду тӀаккха оцу шина малайко: ما تقول في هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ Элчан ваийтина волуш волчу шуна юккъе, хӀокху къонахчунах лаьцна, хӀокху стагах лаьцна хӀун эр ду ахь аьлла. فيقول, муъмин стаг эр ду тӀаккха: هو رسول الله. Делан элча ву-кх иза аьлла. فيقولان, цаьршимма эр ду тӀаккха: وما يدريك, хьуна хӀун хаьара тӀаккха Делан элча вуй? فيقول, муъмин стаг эр ду тӀаккха: جاءنا بالبينات من ربنا, тхан Делера, тхо кхиош, кхобуш волчу белгалонашехь веара и тхуна. ша бакъ пайхамар хиларна тӀенисвеш. فآمنت به, цуьнга ийман диллира ас, وصدقته, и бакъвира ас. وذلك قوله, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, оцу муъмин стага деш хила долуш долу тешалла, и Делан аят хӀара ду шуна, и Делан дош хӀара ду шуна: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Ийман диллина болуш болу нах, бакъ хила долуш долу даш дуьнен чохь Дала совцабо хьуна, уьш цу тӀера гал ца болуьйтуш, эхартахь совцабо хьуна оцу бакъ хила долуш долчу даш тӀехь. Кхелхачу заман чохь оцу даш тӀехь. Кхелха уьш каш чохь оцу даш тӀехь, тӀаккха жоп ло цара малайкашна кхана къематдийнахь а, эхартахь. ТӀаккха оцу дашах тешаш а болуш, тӀаккха оцу тобанца гӀоттур бу хьуна уьш ийман охӀлунца. وأما تفاصيل السؤال فيسأل عنها المكلف يوم القيامة. Хьоьгара мел даьлла хир долуш долчу хӀуманна хаттар къематдийнахь дийр ду хьуна боху. Массо а хӀуманах жоп дала дезаш. عذاب القبر ونعيمه. Каш чохь Ӏазап ду, каш чохь ниӀмат ду. إذا فرغ الملكان من سؤال الميت. Ши малайк паргӀатдаьлча барт хаттамах, بدأت نتائج إجابته عن سؤالهما. ТӀаккха оцу малайка, шина малайко оцу веллачуьнга дина хила долуш долчу хаттаран стом дӀаболур бу боху. Цуьнан результат дӀагучуьйр бу тӀаккха. يلاقيها في حياته البرزخية. Каш дахар чохь, тӀаккха оцу чохь шайн хин болуш болу бекхам цунна хир болуш. فمن ثبته الله تعالى, АллахӀ Дала ша бакъонна тӀехь каш чохь сацвинарг, оцу дийца хила долуш долчу тешаллин тӀехь, كان في نعيم القبر, каш ниӀматехь хир ву иза. Ас каш чохь Дала ялсаманин ниӀматах ниӀмат лур ду цунна. ومن لم يثبت في السؤال, хаттарехь, тӀаккха шена тавфикъ Дала делла воцург жоп даларехь, Дала нийса ца вина-кх и жоьпехь, كان في عذاب القبر, каш Ӏазапехь хир ву иза, إلا إلى أن يلقى جزاءه يوم القيامة, къематдийнахь шен хин болуш болу бекхам тӀе кхаччалца каш чохь Ӏазапехь хир ву-кх иза. الأدلة على عذاب القبر ونعيمه. Далил хӀун ду вай каш чохь Ӏазап хир ду я ниӀмат хир ду аьлла? جاءت النصوص الكثيرة دالة على عذاب القبر ونعيمه من القرآن الكريم والسنة النبوية. Дуккха аяташ даьхкина, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хьадисаш даьхкина, каш чохь я Ӏазап хир ду, я ниӀмат хир ду аьлла билгалдеш. Къуръан чуьра дош долу далил хӀун ду аьлча, قوله تعالى, лекха волчу АллахӀ Делан дош ду, عن قوم نوح, Нухь пайхамар, عليه السلام, Нухь элчанах лаьцна, цуьнан къомах лаьцна. مما خطيئاتهم أغرقوا. Нухь пайхамар къам, и Нухь пайхамар цара бакъ ца вича, цо бохург цара ца дича, стигалара ваӀа догӀа догӀуш, лаьтта бохалара хиш хьаладовлуш, дуьненахь хӀурд хилла, и хӀурд кема доцург, цуьнан ийман диллина 91 саг ваьлла, уггар дукха вийцинарг, цуьнца цхьаьна хьалаваьлла волуш волу. Уьш боцурш берриге хи чу бахана хӀаллакьхилира хьуна, шаьш латийна хила долуш долу къа бахьана долуш, фа тӀаккха боху, фа ду йоккха хьадалуш долу. أدخلوا نارا, тӀаккха жоьжахати чу байтира уьш боху. Хи буха бахана, сразу жоьжахати байта богу уьш. Къематде хӀоьттина ма дац хӀинца. Нухь къоманна хӀурд чу бахана ца Ӏаш, жоьжахати Ӏазап цӀера чу байтира уьш богу ду. Шайн оцу хӀурдах царна хила долуш долчу кашаха церан Дала жоьжахати цӀарах Ӏазап дина-кх царна шайн кхуьуш дахарехь. ووجه دلالة الآية, хӀокху аят чуьра вай бохуш хила долуш долчу маьӀнийн тӀенисъеш йолу агӀо хӀун ю? أنها عطفت إدخالهم النار على إغراقهم بالفاء. ХӀара фаъ ду ю кхузахь дош долу. Тартибан дош долу. Цхьаъ дӀадаьлча вукхунна тӀе сразу важа хьахулуш. Уьш хӀурд чу байтарна тӀе хӀун аьлла Дала? Жоьжахати Ӏазап делира царна аьлла, цӀера Ӏазап делира царна аьлла. والعطف بالفاء يفيد الترتيب والتعقيب. ТӀаккха фа царна вай нахьву Ӏилмангахьа, тӀаккха ахь цу тӀе Ӏатф дара, и дӀадаьлчи, цул тӀаьхьа тӀедогӀуш дерг сразу юкъа хан ца йолуш хуьлу боху маьӀна ду-кх цуьнан. Хи чу бахар, хи чу бахар, цӀера Ӏазап делира боху маьӀна ду. Хи чу бахар, и хи чу баханчул тӀаьхьа сразу царна цӀера Ӏазап делира боху маьӀна ду аят чохь дерг. بمعنى أنهم أدخلوا نارا بعد إغراقهم. ХӀурд чу баханчул тӀаьхьа цӀера Ӏазап чу байтира уьш Дала. وقوله تعالى عن آل فرعون. ФирӀавн доьзалах Дала аьлларг: النار يعرضون عليها غدوا وعشيا. ЖоьжахатӀе цӀе ю-кх царна гучуйоккхуш, царна Ӏазап даларца Ӏуьйранний, суьйранний боху. Къематде дина ма дац хӀинца и, дац и? Адам жоьжахати чу дахана а дац. Делахь оцу каш чохь оцу жоьжахатин Ӏазапах цӀера Ӏазап ду-кх царна хуьлуш. ويوم تقوم الساعة, къематде хӀуттучу дийнахь, хӀун эр ду? أدخلوا آل فرعون أشد العذاب, ФирӀавн доьзал Ӏазапах уггар чӀогӀа доцчу дӀа чу бега уьш аьлла, Дала омра дийр ду боху. ХӀокху аято хӀун гойтуш ду вайна? وجه الدلالة, аят вай бохучу маьӀнина тӀенисвеш йолу агӀо муха ю? أنها تحدثت عن عرضهم على النار غدوا وعشيا. И ала ФирӀавна Ӏуьйранний, суьйранний жоьжахатин цӀарна уьш гучубохуш хилар хьахдеш ду оцу аято, قبل يوم القيامة, къематде дале хьалха, ثم عطفت, тӀаккха Ӏатф дина, دخولهم أشد العذاب يوم القيامة, къематдийнахь чӀогӀа хила долуш долчу Ӏазапе юха чу бохуьйтур бу уьш аьлла. والعطف يقتضي المغايرة. Ӏатф дина хила долуш долу хӀара цхьа предложени хьаеача, юха тӀаккха цуьнца хӀоттаделла кхин цхьа предложени хьаеача, хӀокхо вукхунна башхо еш маьӀненгахь хуьлу. Значит, дуьххьарлера Ӏазап ду цигахь дуьйцуш дерг, каш дахарехь хила долуш долу Ӏазап ду. ШолгӀаниг къематдийнахь юха жоьжахати чохь хила долуш долу Ӏазап ду. كما أن يوم القيامة لا غدوة فيه ولا عشية. Къематдийнахь я Ӏуьйре, я суьйре ма яц боху цигахь. Цхьа зама а цкъа а чекхъер йоцуш. Оцо гойту боху иза, тӀаккха къематде дале каш чохь хир долуш долу Ӏазап эццехь дуьйцуш дерг и хилар Дала. وهناك أدلة أخرى من القرآن الكريم, Къуръанах дуккха далилаш ду, тӀаккха تفيد أن المكلف يبدأ يتلقى بعض جزائه بمجرد إدباره عن الدنيا. Пхийттара ваьлла хилла волуш волу стаг дуьненах къаста ма-къастийнехь, шен бекхам хьаэца воллуш ву иза. بخروج روحه, са дегӀах дӀакъастарца, كقوله تعالى, Делан даше терра: ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطو أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. ولو ترى إذ الظالمون, зулам дина хилла болуш болу нах, керстаналлица дуьнен чохь баха а баьхна, оцу керстаналли чохь кхелхаш хилла болуш болу и дакъазбевлларш хьуна гича боху. ТӀаккха валар халонаш чу бирзина а болуш, малайкаш ду, шайн тӀаьмнаш царна тӀехула даржийна, арадаха шайн синош бохуш, уьш чехош а болуш. اليوم تجزون عذاب الهون, сийсазаллин Ӏазапаца бекхам бийр бу шуна тахана. Тахана ма боху цара. Са дегӀах дӀакъасти, и са дегӀах дӀакъастинчу заман чохь малайкаш цаьрга деш долуш долу хитаб, къамел муха ду? Тахана сийсаз Ӏазап кхочур ду шуьга боху. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Кхелхинчул тӀаьхьа, къематде даллалц ца Ӏаш, Ӏазап дечарна Дала каш чохь Ӏазап дийр ду боху маьӀна ду цуьнан. بما كنتم تقولون على الله غير الحق. Бакъо йоцуш аша Далла тӀехь дуьйцуш хилла долуш долу хӀума бахьана долуш. ТӀаккха Делаца накъост веш, Дела шиъ веш. وكنتم عن آياته تستكبرون. Делан аяташ, билгалонаш къобал ца еш, аша куреллар бахьана долуш, тахана чӀогӀа Ӏазап сийсаз де кхочур ду шуьга аьлла. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة. Хьуна гича боху малайкаша керсталла динчеран са оьцучу хенахь, يضربون وجوههم وأدبارهم, яхьаш тӀе, тӀехьенаш тӀе царна хӀума а етташ, وذوقوا عذاب الحريق, дагош долуш долу Ӏазап Ӏовша шайна бохуш, уьш чийха а беш. ذلك بما قدمت أيديكم, аша дуьнен чохь, хӀара са къаьстачу хенахь деш долу къамел ду хӀара. ХӀара Ӏазап тахана шу кхачар бахьана, аша дуьнен чохь летийна долуш долу къинош бахьана долуш ду шуна. وأن الله ليس بظلام للعبيد. ХӀара шуьга кхочуш хила долуш долу Ӏазап тахана, АллахӀ цхьанне дена зулам деш ца хиларна а ду шуна боху. Хаийла шуна боху, АллахӀ Дела цхьанне лайна зулам деш вац боху. Ша деш хила долуш долу Ӏазап шен нийсонца луш ву АллахӀ Дела. Ша деш хила долуш долу дика шен комаьршонца, шен диканца луш ду. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Вай хьакъ дацахь, оццул Дала дика дан, шен комаьршонца, шен диканца деш ду АллахӀ Дала шен лайна деш хила долуш долу дика. Ӏазап шен нийсонца луш ду аьлла. АллахӀ Дала вай лардойла цу Ӏазапах. ТӀаккха وقوله تعالى: فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم. Синош хьаоьцуш лаьттачохь дӀадеш ма ду Ӏазап. Яхьаш тӀе хӀума етташ ю цара, тӀехьа тӀе хӀума етташ ю цара. Онда Ӏазапехь бу-кх, са дегӀах хьакъастича хенахь дуьйна дӀа. والحمد لله رب العالمين.